gente, muy buenos días. Hoy traemos un nuevo video para YouTube. Tenemos un 2020 GMC o Chevrolet Suburban 6.2 litros. El carro está experimentando una fallita pequeña cuando está en airo. El carro ya lo escaneé. El carro ya yo lo escaneé y le hice un recorrido. Lo puse a ver el carro si fallaba. El carro caminando no falla, pero cuando para en una esquina, el carro me está dando que este código es porque traté de arrancarlo con 4 bujías y había quitado 4 de un lado para medir compresión y eso. De momento no me interesa ese código, vamos a borrarlo. El carro no tenía código. Ok, no código. El carro no tenía código, pero experimentaba un ciclo pequeñito, una fallita intermitente en algún cilindro cualquiera determinado. Es un carro relativamente 4 años de uso. Tiene 133,000 millas. Saqué las bujías de este lado. Saqué las 4 bujías de este lado, que es el banco 1. Y esto es lo que he encontrado. Mire cómo están quemando la bujía. Y me parece que el problema es... me parece que están usando un combustible que no es el que lleva el carro, porque este carro lleva gasolina premium. Ya puse las 4 bujías de este lado y lo arranqué y se siente mejor el vehículo. Aquí les recomiendo sacar la rueda y el cover que lleva el fender para tapar. Y ahí están las bujías, bien fácil para cambiar. La más difícil va a ser esta última de aquí atrás, pero igual se puede cambiar bien. Discúlpenme, pero esta es la manera más fácil de sacar las bujías en estos carros. Ok, este último. Bien molesto trabajar con una mano y filmar para ustedes, señores. Voy a tener que parar aquí. Ok, ya lo enganché. Este bien molesta cogerlo, voy a tener que parar aquí para ustedes. Mi gente, les recomiendo que usen bujías originales. No usen aftermarket, porque estos tipos de carros son bien molestos de cambiar las bujías. Y además usted quiere el mejor rendimiento. El problema con este carro es que estaban usando un combustible que no era. Esto lleva 93. Por eso las bujías estaban teniendo ese problema de falla. No estaban quemando bien el combustible. Bueno, ya están puestas las 4 bujías. Hay que arrancar el carro antes de taparlo. Aquí les voy a enseñar. Si pueden ver cómo estaban esas bujías. Esto me parece que es combustible, no es otra cosa. No es que está mala la bujía, pero el combustible
Miren cómo estaba este. Ahí la pueden ver. Esa carbonilla es combustible que no es el que lleva el carro. Vamos a arrancarlo. Él, cuando arrancaba hacía como unos temblorcitos y de ahí se le quitaba cuando ya no se le siente el temblorcito. Les recomiendo, mi gente, usted no va a ahorrar dinero usando un combustible que es el que no lleva su carro. Incluso si usa gasolina especial y le echa regular porque se quiere ahorrar 80 centavos, eso lo va a gastar en rendimiento la gasolina, porque no tiene el mismo octanaje. Las explosiones son más débiles que cuando es gasolina especial. Incluso si usa gasolina especial y le echa regular, tampoco va a tener el mismo rendimiento y el carro va a fallar, va a hacer menos millas y le va a pasar lo que le pasó con la bujía esta, que si la dejan más tiempo van a seguirse llenando de carbonilla. Lo dejo, mi gente, no se olviden suscribirse, darle like y compartir. Cualquier pregunta llámeme al 305-457-0567. Mi nombre es Jorge, un placer servirle. Hasta la próxima.